Hi, Ate Kim. Happy birthday. Pure dalaga na jud ka, ate. Makahinumdum lang ko nimo sa una, sa bata pa ka, nga kugos-kugoson pati ka, and cute kaayo ka. But now, you are super beautiful inside and out. Happy kaayo ko nga na-part ko sa inyong life duha ni Rayo sa mga bata pa mo. And wish na ako para nimo, ate, is sana tagaan pa ka ni God o taas kayo nga kinabuhi para more birthdays and candles to blow. And I hope also nga tanan nimong gina-desire sa imong kinabuhi is imuhang ma-achieve in the future. And be fabulous as always. Stay humble and stay what you are and who you are. So, just enjoy your special day, Ate Kim, and always remember na bisan og dalaga na ka, but you will always be my cute little Kimi. I love you, Ate Kim.